Het is niet gewoon voor het schoonste meisje. Het schoonste meisje van de klas. En weet ze wie dat helemaal heet? In Hulsberg heerst dat altijd Rosie. Ho, ho, ho. Hey, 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 hey. De Cooper. Ho, hey, ho, ho, hey. Draaien. Met z'n allen. Zoeken! Oké, zijn we klaar om te gaan zwaaien? Allemaal de linkerhand, de linkerhand. Ja, la la la, la la la, la la la, la la la. Hey, Rosie! Ja, la la la, la la la. La la la, hey Rosie, la la la, la la la, la la la, la la la, hey Rosie, ja la la la, la la la, la la la, la la la. Nog één keer. Ja la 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 la. Zing. Hey Rosie. Ja la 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 la. Hey Rosie. La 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 la. Hey Rosie. Ja la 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 la. Dankjewel, Johnny van